Ngaihchiat takah phelek ti inn chak ah pial ding phun le inn thlang ah pial ding phun lawng te kan si. Kan fek lo. Stable kan si lo. Atu tiang hi kan rak ra sawsawh i ready bakin na dirhmun chuahtak dingah ready lo fawi tein nan chuahtak dih khawh. Nan fek lo. Cu kan feh lo ti kha cu ka thlai tawn i kanmah lei pulpit cung aa nei chet zong ai tel lai nain nanmah lei aa nei chet zong ai tel ka timi cu kannih pawl Khrihfabu member pawl cu mite tu ei kan si ee ka ti. Nan ngeih zong chia men lai nain nan ne khan ko lai ka zumh. Teikha a ngei lomi member tampi zei va tuah zong ah khin a zei poi lomi member kan simi hi a poi ngai. Thazaang fak pin la dingah sawm kan duh hna. Thlarau le biatak bakin kan khai Khrihfabu ca lungfim tein teikha ngei tein a lut a chuakmi Khrihfabu member si cio ding hi thazaang pek kan duh hna. Amen. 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 Thlarau bak i kan khah atu ah Faro nih kan unau ummi hi chikkhat te vun dir ta hmanh chikkhat tein hi Faro na amah te lawng bak a um. Mizoram ah caan saupi rian a va ṭuan i punghman tein peknak grace ah pek peng. Zoh tuah u. Faro na amah te lawng a um. Hmaan te bakin a pawngkam kei um kha hmanh seh law amah te lawng bak punghman tein a kal ko. A va puitling. A fekmi stable believer, a fekmi khaima te ummi zumtu si hi Bawipa na kan duh taktak mi si. Cucaah Khrihfabu ral cu a ho zawn ah dah a tlun khawh te, ho khit ah Khrihfabu ral cu a si khawh te, keimah zong ka si kho, nangmah zong na si kho. Zeitik ah dah Khrihfabu ral kan si khawh tiah cun thlarau kan khah lo i tisa duhnak i kan kal paoh si ahcun aho paoh hi Khrihfabu ral ah kan i cang kho ko ti hi pakhatnak ah carnality tisa minung sinak hi Khrihfabu ca i bum ral a si ti hi pakhatnak ah hrawmh kan duhmi hna a si. A pahnihnak hi Khrihfabu bum cu dal nga nak khan ka pet lai i Paul nih Korin khuami hna timi cu nan lakah hin nupa sualnak um ee ti. Nan lakah nupa sualnak um i a pa nupi bak kha a fapa nih a chuh i nu pakhat kha pa fa bak nih nupi an i serh. Nan lakah hin nupa sualnak a tam tuk a ti. Khrihfabu ral cu a pahnihnak ral cu sexual immorality nupa sualnak hi Khrihfabu i yantu a ral pahnihnak a si ti sawm kan duhmi hna le hrawmh kan duhmi hna si. Amen. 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 Khrihfabu i a ral bak cu sexual immorality nupa sualnak bak hi zeidang sualnak he a khing ai lo lo. A mak taktak. Bible va zoh law sualnak cu sualnak an si dih ko nain nupa sualnak hi a khing a rit tuk. Bawipa nih fak tuk in kayuh a seihmi hi nupa sualnak bak a si. Mah cun Paul nih Korin khua timi cu Pathian minung hna nannih cu piangthar nan si nain bawhte nan si caah nan lakah nupa sualnak a tam tuk. Zeitindah nupa sualnak hi hi tluk hin nan lakah hin a um khawh? Zumlotu hna nih a chim hmanh an chim ngam lomi kha pei nan lakah nupa sualnak a vorh in ai vorh hi tiah Paul nih a ti hna i Khrihfabu chung i ummi hi zumlotu hna hmanh nih an ceih an cum ngam lomi thil pei nan lak a um hi tiah a ti hna i Pathian minung hna Khrihfabu na dawt siah cun run away from sexual immorality nupa sualnak kha zamtak tliktak law cucu Khrihfabu dawt cu si. Hallelujah. Hallelujah. Nangmah le nangmah kha Bible rel thla cam law thlarau na khah a si ahcun cucu Khrihfabu dawt a si. Khrihfabu dawt hi biakinn sira thuh si lo. Ai tel ve men lai nain a pahranak si. Khrihfabu na dawt si ahcun nangmah kha thlarau minung silak te khan thla cam. Bible rel kan Khrihfabu hi nu pawl cu Bible nan rel pah ti cu ka theih. Nan pa pawl hi cu kan rel tuk rua lo tiah ka ruah. Ka palh si le thluachuah si ko lai. Bible kan rel lo le thla kan cam lo paohpaoh ahcun thlarau minung sinak cu a hla tuk a hla tuk rih. Thlarau minung kan si khawhnak hnga ding ca Bible kan rel bak le thla kan cam bak a hau. Thlarau minung na si a si si ahcun Khrihfatu Khrihfabu dawt bak cu thlarau minung si kha na thlacamnak sang bik ah chia lo cu Khrihfabu dawt a si. Kha hnu ah peknak le thil dangdang kha na ratter a si ahcun thil dik a si. A pahnihnak cu nupa sualnak hi a si khawh chung tein zamtak i zuam law cucu Khrihfabu dawt a si. Amen. Amen. Korin khua ah nupa sualnak kong hi Paul nih voi tampi a chim i Korin dal nga nakin dal hlei khat dal hlei hnihnak tiang khi pin leipi tiang khi dal hranak tiang zongah khin nupa sualnak kong lawngte kha hei chim. Dal sarih caang hranak hoi na na rel si ahcun ramcar ah nupa sualnak an rak tuah ruangah nikhat ah minung thong 20 le thong thum an rak thih bantukin nupa sualnak in nan lak hrimhrim ah tuah hlah u law ti rawl ei sual le zudin sual he ai lo deuh lo ee ti kan ei kan dinmi cu na ei na din in na paw a lut i na paw in zun inn ah a lan ko ee ti nupa sualnak tu cu khat khan a si lo ee ti amen. Cucaah cun Khrihfabu na dawt siah cun nangmah te hi nupa sualnak chung khan tlik i zuam law zaam i zuam law Khrihfabu hi duhsah tein a cawk cio ko ko lai. Amen. David siangpahrang pa a innchungkhar kha a rawh dihnak a hramthawknak cu nupa sualnak si. Solomon siangpahrang a pennak Bawipa nih a cheu dihnak a ruang cu nupa sualnak si. Pathian mi hman ṭhaṭha an tluknak hi nupa sualnak si. Atu ka chimmi hi America na cun chim phung si lo cu. Atu bantuk sermon hi angun pa America chim phung si lo. Na chim ahcun an in phuah colh lai. Nupa sualnak kong te hna America cun chiamai ca ruahmi si. Tang riat tang kua tang hra kaimi hi nupa sualnak an tuah dih a tam deuh cu. Nizan ti ni hlasa pa nu pawl nih nan rak sawmmi kha ho dah si caw aw ṭha takmi lam thiam takmi kha Lian Khuma nan vun philh lo. Lian Khuma kha Lian Khuma nih kan inn ah tete khanmi cu maka kha Lai holh rak thiam tuk mi si nain Lai holh ai thiam tak lo atu tiang kai cenat lo. Chu pawh phan pawh hmanh a thiam dih mi si maka kha. Khakha cu zatlan dang si vum ko selaw mah nih tete khanmi cu Aizawl i nupa sualnak a tam ning kong kha a ka chim ciammam i khuaruahhar taktak a si. Cucaah cun Sodom le Gomorrah van in mei vialte in khangh a run sinak kha nupa sualnak in ai thawk. Innchungkhar khar a rawhnak, nupa sualnak, pumpak nun a rawhnak, nupa sualnak, miphun le ram a rawhnak, nupa sualnak lawng tein ai thawkmi a si caah Khrihfabu i ral cu nupa sualnak hi a si ti hi pahnihnak ah hrawmh kan duhmi hna a si. Amen. Amen. A pathumnak ah Khrihfabu i a ral cu zeidah a si tiah cun caang riatnak ah ka vung pet lai i dal riatnak ah dal riatnak i caang khatnak a donghnak te kha ka van rel lai i hngalhnak cu aa porhlaw sihmanhsehlaw dawtnak cu mi a ṭhanchoter ee ti dal riatnak khan a hei chim lengmang i dal hlei thumnak tiang hi Paul nih dawtnak kong lawng te a chim. A sullam cu Korin khua hin dawtnak a um lo. Dawtnak a um lo, thlarau laksawng ruangah an i uah, an i porhlaw, a hngalmi paoh kha an i uah, a sifakmi paoh kha mirum nih an lamh chih hna. Cucaah Korin khua hin dawtnak a um lo tiah ti caah dawtnak kong kha dal riatnak pakhat ah chim lengmang i dal hlei thumnak tiang a chimnak a ruang a si. Pathian minung hna thil ti khawhnak thlarau laksawngnak nakin dawtnak a biapi deuh ee ti. Amen. Amen. Khrihfabu i ral cu lack of love dawtnak a rocar ahcun dawtnak um lonak hi Khrihfabu i ral a si. Na ka daw maw? Kan daw ve maw? Na zawn kan ruat maw? Ka zawn na ka ruat maw? Dawtnak hri in kan i tlaih lawnglawng ah Khrihfabu kha dam. Kan i dawt te lo tik a si siah cun cu i dawt lonak cu Khrihfabu i ral vialte lak i a ngan cem a si. Kei cu siangngakchia tlawmpal ngeimi ka si caah ka mit hi a rang tuk i an tlik vuvuk le zei an tuah ka hmuh colh lengmang i a caan ahcun ka mit a ran tukmi hi ka hua pah i ka mit hi a rang tuk ka mit hi a rang tuk i nan mit cu a rang cio ko lai i nan hawi hlei hin rang selaw khi ka lawhter i an hmuh lomi ka hmuh manh lengmang i common selaw siangngakchia kong hei chim hnik bia ka si kan siangngakchia lak ah hin ai duhmi tete an um tlangval le nungak umnak hrat kan ti cu ai duhmi tete an um ai duhmi tete hi caan zoh tikah kan chuahter tik hna nu chuak hmasa u pa an chuah dih hnu ah kan ti hna nu pawl cu an i zam i a kal bak an kal kho lo an va kal zongah khan an ra kir ṭhan oh ka dua le nan hngah hna maw ka lu ka lu ka lu a khaan chungah lut u nan luh dih hnuah pan chuak lai pan chuah dih hnuah ti zong nan than te lai te ba khei khei de na khan an i tapi pang hen mawi pachuah chuan hna Pathian hi ma cu ruang rum lo cun fung nih va tuk awk le tha lo a ba bak khin ko bak khan tan lei bantuk khin an i tok ko na cun khin a kal an i tok sport day kan nei tawn i kan zate khin kan vun thla hna i ai duhmi cu khi kam zongah khi kam zongah a zei tu lak luk khin si pakhat khi a va rang deuh i pakhat khi a va nuar deuh i an i tong ṭhiamṭhiam kan va kal khin an i ṭhen i kan vun zohnak khin an i ṭhen i tlawmpal ah khin pakhat a va kal i a zeiti khin dik an i hngak luklak i phone zong an i chawn lo hri zong in an i dok lo nak an i tong ṭhiamṭhiam aw zeidah si ti cun dawtnak nih khan a tuai lengmang mi hna si ti kha vun hrawmh kan duh hna nu le va zong hi kan lakar ah zei hri nih dah a kan ṭem hri um ṭung lo kan nu he ka ban tlemnak cikcin um ṭung lo sinain zei hri nih dah kan tuai ti cun i dawtnak hri nih pei a kan tuai i kan i fonh lengmang cu nu le va hrin kan i hreng lo kan fale zong hrin kan i hreng lo zei hrin dah kan i hren dawtnak hrin kan i hreng Pathian hi dawtnak a si tiah John nih a cakuat donghnak lei ah a chim. Pathian cu God is love. Dawtnak Pathian bak a biami kan si. Amen. Amen. Dawtnak Pathian a biami kan si caah Khrihfabu hi Khrihfabu cu dawtnak a simi Pathian cungah sakmi a si caah dawtnak a um lo ahcun cu Khrihfabu cu zeihmanh a si ti lo. Amen. Cucaah cun Khrihfabu ral ngan cemmi cu dawtnak um ti lo hi lack of love dawtnak a um lomi hi Khrihfabu caah ral cem a si. Amen. Kannih Khrihfabu cu biakinn ṭha zong kan ngei lo, motor ṭha zong kan ngei lo, motor pakhat te kan ngei i a du ah lan sungah dir, a du ah cheuh lan sungah dir ka vung ṭum i a chunglei kha ka hmeh ka hmeh ka hmeh i kal voikhat cu khin khuathang ka rak ṭin voi li bak lan sung tiang ka dir. Lan sungah khan cun ka celh bak ve ti lo, ka nam ngam ti lo. Vun a hmai le vun nam i vun hmeh vun hmeh chur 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 ti a khu ban bor ti a vun chuah i lan sung vun lonh hlan i thih ṭhan ding kha ka chei deuh ti lo i tawh kha khoi maw dawr thil caw lai bantukin ṭha tein ka hren i dawr ah khin kai luh tar i ma khan ka chuak i lo diam ka kal ta. Kong i Joseph pa kha nang zei kan ti hnga ka bawm ko mah cun ka chiah ta ko kha tiah nih tlangval a vung kal a vung nam vung nam i khu cung mang hung kai. Motor ṭha kan ngei lo, phaisa kan ngei lo, sinain dawtnak kan ngeih ahcun cu Khrihfabu cu a za ko. Amen. Amen. Dawtnak kan ngeih ahcun pakhat le pakhat i daw bak ko hna usih. Dawt timi biafang hi nan fiang ko lai dah tiah ka zumh i dawt awk a tlakmi va dawt khi dawt kan timi si lo. Ai dawhmi, duh a nungmi, aw ṭhami na duh na dawt kha cu flesh a si. Tunai kan fanu hla vun sak ah khan thiam tuk nan ti ko lo ma vun sak vung san le vung ṭha nawn kha bantuk dawt kha cu titsa si. Atu i Bible nih dawt a timi cu a fel theng lomi, duh a nung ti lomi, khawn a tlak lomi, char a tlak lomi, char le khawn kha dawt cu si. Amen. Amen. Kawi ceu kha khat te man dir ta hmanh. Kawi ceu kha khi zoh ko khi ka hei dawt ko ning ka ce ken ka som voi khat na cu mah lawng ve ka nizan ti ni kha ai pum te kai lawm tuk kho mu maw kan i te inn kan va pa khan ka fapa nih ka pa u ceu kha ai pum ve ti nai pum ve kha ta nau nih khan a thei ka pa u ceu kha ai pum ve oh ai pum ve sinan mu lakphak ti vialte kha a thlet dih ti lakphak ti kha thlet dih ti zei ruang dik lakphak ti cu a thlet a thin hun thlet ka si loin a kut khat ah a spring tlawmpal te chawng deuh ruang a thlet sual ma ka kha hi kan sia te pahnih nizan ti ni MTH a dih bak mi nih an karlak bak khan an ṭhut pi i an ṭhut ter i a inn tiang a ihnak cung tiang dep an va thlim ka uar taktak sama kha dawtnak cu si amen amen Nina hin dawtnak hi tireu in a reu cu vawlei cung hmun kip ah hin dawtnak hi tireu in a reu mifim nih phaisa tampi an ngei nain an herhmi cu dawtnak si mi sifak nih phaisa kan ngeih lo pinah zeidah kan bau rih dawtnak a si Khrihfabu hi i dawtnak hmun a si amen Cucaah Khrihfabu chungah dawtnak a um lo ahcun cu dawtnak um lonak cu Khrihfabu i ral a si. Cucaah cun Khrihfabu hika unau rual kan si hna tikah hodah cehken a hau, hodah sersiam a hau, ho hi dah kan tunmer lai i, ho hi dah kan sersiam lai i, keimah bantukin a dir khawh nakhnga ti i ceh, i ken, i cawi, i san, rian i fial, i cehken, hnakkar ah i tenh kha Khrihfabu nih ai tinhmi si. Amen. Khrihfabu pakhat cu an thawng. Ka halnak khi salon bia le lam phan ah an phaisa tam tuk cang i Hakha an chia lo, American an chiah. Angun pai tuak tuak. Nang na lu nei kheu lengmang. Alhemen nan lu nan i kheu lengmang i thladi fate nan lu nan i kheu ah annih cu ramdang bak ah an phaisa Hakha ban zong an cholo ramdang bak ah dollar in an cheuhra cheukhat an thawh lomi ramdang an chiah. Ka timi hna cu phaisa tampi nan ngei nain biatak nan ngei ve lo kha ka ti hna. An ka lehmi cu nan biatak ngeihnak cu ka piah tuah an ka ti ve i cucu piah cu har ngai ve. Ah. Zeidah kan vun hrawm duhmi hna si cun kan Khrihfabu nih phaisa kan ngei lo, thilri kan ngei lo, member zong tampi kan ngei lo nain a ummi zet kha daw cikcek tein kan um ahcun hovan he kan hai hlei lai. Amen. Innchungkhar khal khua kan sak tikah Phresia um khat kan ngei, dan um pante pakhat kan ngei, ukang a taw lei tawl awk ṭha ti lomi pahnih kan ngei. Khua kan sa, kan i dawt ahcun hovan kan hai ṭung lo. Khattelei innchungkhar kan zoh tikah hme e chit e chet e chit e chet e timi an si. An pa zan ṭim ah ṭin, an nu rak it cang, dawtnak zong an ngei lo. Khi bantuk innchungkhar khar nakin kanmah innchungkhar kha pawl kha kan duh ve ko lo hlei. Innchungkhar kha nuam ti cu dawtnak in pei ai thok ko cu. Khrihfabu nuam ti hi vun lu i ceu zuk ceu zak i ummi, vun kai le cang ah ummi America te hna i pulpit te hna cu mi pulpit hi tang an ṭhumh cu. Zeitin nih kan tuahmi hi pulpit pi hi tang dot ah a ṭum uvan pa ti hin tangpi a ṭum ah khan hlasa vialte kha an dir dih guitar he an dir dih ma khan ready an vun ti khan ma kha pulpit pi kha khalo an vun hei zur te vung kai ma cun hi puanzar kha ai vun i ong e an vun ṭhuat ai dawh taktak kha bantuk pulpit kha kan ngei lo nain dawtnak kan ngeih si ahcun a za ko. Amen. Amen. Khrihfabu nih a herh bik cemmi cu thiamnak le fimsannak nak zong in i dawt hi Khrihfabu nih tihal le rawlṭam in a halmi a si. Santlai na timi hna zong nih hin mu an rak hal tukmi cu dawtnak a si. Ṭialo zong nih kan rak hal tukmi cu zei dawtnak ṭhiamṭhiam a si. Khrihfabu ah hin dawtnak ti a luan si cun Khrihfabu a ṭhawng i dawtnak ti a um lo si ahcun Khrihfabu hi a rawk. The enemies of the church is lack of love. Dawtnak um lonak hi Khrihfabu ral a si ti hi pathumnak ah hrawm kan duh hna. A palinak ah hrawm kan duhmi hna cu Khrihfabu ral cu kuatkhat Korin dal 14 33 le cang thum le 30 le cang li khan a rel si ahcun zeicahtiah Pathian cu mithiang hna Khrihfabu dihlak daihnak a chuahpitu a si bantukin nincan lonak a chuahpitu a si lo a ti. Khrihfabu i ral cu zei si cun confusion. Confusion ti cu tuai ur i umnak, ningcan lo i umnak hi Khrihfabu i a ral a si. A phoih si a si lo si le minung panga ruk kan umnak ahcun ningcang tein a dot a dot tein a kal ah hin Khrihfabu hi a ngan a dam. Tunai kan GS pa nih thlacam a vun kan hruai i kan dir cang i atu cu kan dir lai lo tiah a ti. A caan ahcun atu le tu kan in dir ter hna, nan ṭhu, nan dir, nan ṭhu, pumh voi khat te hna, voi li te hna kan in dir hna ter hna tikah ah Grace Baptist Church pumh cu ṭhain ṭha tu a si ko ka huam lo. Pulpit cungah ṭuanvo ngeitu an um ko bu ah tanglei nih khan hla thawh pah cang hna usih ah duh paoh in cavui cavei Khrihfabu a kal a si siah cun Khrihfabu hi mifim deuh le thinlung ngei deuhmi kha an ning a ngam tawn lo. Cucaah Khrihfabu hi confusion buainak um lo tein a dot dot tein phaisa zongah buainak um lo tein pumhnak zongah buainak um lo tein ningcang tein le a dot tein kan kal ahcun Khrihfabu hi duhsah tein Bawipa nih a ṭhanter ko. Khrihfabu pakhat kong kan vun chimh hna hmanh lai i chairman pakhat pa nih a tlaih i chairman tlaitu pa cu Kawl ah a si ko a lin tuk i a lin tuk ti angkeleng ai phoih i banian lawng he ṭhu. Chairman a vun tlaih dih khan a linh tuk ca khan angki kha ai phoih thap khat hnu thap khat khan ai phoih a donghnak ah liang bah bak he pulpit cung ah ṭhu. Mah khan thlaithar an vun chuah thlaithar an chuahmi kha banhla thaw taktak kha thlaithar an vun chuah a hmin bakmi kha si kaw ai tuar ti lo pum lio ah khan phalak a ei i pum lio ah khan pum khat a ei. A per rua tiah ka ti hlah mah cu an pum an pulpit kha hihin donh hlei kha si i an thlalangawng kha pulpit ah khan niam te si kaw a lin tuk i ti ka ding ta lai te thlalangawng kha an i thlalangawng khan pelet te a va pet i ti va ding a lut ṭhan. Cucu a kha bantuk Khrihfabu ah khan aho lungfim dah member a la kho lai? Kha bantuk Khrihfabu ah khan zeitluk i Pathian bia ṭhat zongah zeitluk i thlarau revival a tla na ti zongah kha bantuk ah khan aho lungfim dah member a lut kho lai? Cacun Khrihfabu hi teikha ngei deuh tuah hna usih. Cu teikha cu kan pastor te panga ruk lawnglawng nih ṭhing khawh si lo. Kan zate hi myo he ai tlakmi nunphung tete hi ngei hna usih law kan zate hi teikha ngei tein lut hna usih, chuak hna usih, mi an tam deuh si le vun hngak hna usih, an kal na khan tlania mah tein kal hna usih ti hi ningcang tein kan lu kan chuah hna si ahcun Khrihfabu hi Bawipa nih thluachuah a pek tawn ko. Cu si lo i aho a tuah lai zong hngal lo, aho si lai zong hngal lo i nawn nok zungzal a si si ahcun Khrihfabu ah hin mifim thinlung ngei an um duh lo. Nuhmui panga ruk le ṭialo panga ruk nih hngah a fawite. Pathian minung hna Khrihfabu i ral cu confusion fiang lopi tuaiburpi umnak hi Khrihfabu i ral a si. Nai ah Facebook an vun thlah i pakhat pa kai teidor tuk ti si tuang ah khan a bok bak i nu pawl nih a keng khan lamh kha si. A tangah comment pakhat sia pawl nih an pek a timi cu ziah nan nu nih ziah cu tluk a keng fa an nu nih a lamh ko hnga lo ti kha si. Ka hei lehmi cu an nu lamh cu a duh lo cu midang lamh cu pei duh fom i a bawh cu ka ti. Cucu Khrihfabu ah a lengmi si. Mah cucu an zumh i hallelujah an an nuampi. A mak taktak si. Khuazei Bible cacang le sining khan an lak i mah cu pa cu ai teidor i a keng cun nu vialte cu a lamhter hna. A mak taktak si. Cucaah Khrihfabu i ral cu ningcang lo i umnak le Pathian thangṭhatnak hi a si ti hi tuchun ah a palinak ah hrawmh kan duhmi hna a si. A panganak i Khrihfabu i ral cu zeidah a si tiah cun kuatkhat Korin dal 15 caang 12nak kha vun zoh law atu ah Khrih cu mithi hna lakin thawhter a si cang tiah phuan a si cang ahcun zeitindah nan lak nih nan lakah micheu nih mithi thawhṭhannak a um lo tiah nan ti khawh tiah Paul nih Korin khuami hna a sik hna i Korin khuami hna nih hin nun lawngah buainak an ngei lo i cawnpiaknak hrimhrim ah hin cawnpiaknak dik lo nih an Khrihfabu hi fak tuk in a rak denmi hna Khrihfabu an si. Cucaah Khrihfabu i ral cu the enemies of the church Khrihfabu i ral panganak cu false teaching cawnpiaknak dik lo hi Khrihfabu i kan ral ngan bak a panganak a si ti hrawmh kan duh hna. Kan Khrihfabu kai lawmh tuknak cu phungchim thiammi cu ahohmanh cu kan um lo nain biblical preacher lawng te kan si. Vawleicung Laimi umnak vawleicung ah hin phungchim theihmi tete an um, a larmi tete an um. Mi tampi nih an soiselmi le an ngeihmi tahchunhnak ah Sia Van Ram Uk ti bantuk, Dr. Rual Uk ti bantuk, Sia Tuan Peng Thang ti bantuk minung tampi nih ngeihmi thawngṭha chimtu khan um hna i mah lakah cun min an sak cio hna i kei hi min an ka sak vemi cu Sia Hoi Cung Tum cu biblical preacher a si an ka ti. Bible bak a chimmi phungchimtu tiah kawhmi pakhat ka si. Kan Khrihfabu hi zeidang zeidang i san kan tlaih lo hmanh ah Bible ai tlaih bakmi kan si. Grace in ai pumh lengmang mi le Pathian bia na eimi hi na van ṭha taktak. Kan in ser khawh lo hmanh ah kan in pialpi hrimhrim lai lo. Zeitindah mi vialte cu kan in ser cawk ve hna hnga? Nangmah aa nei chan zong tampi um lai. Nan zate nan nun kan sermon a remh khawh lo hmanh ah kan sermon na ngaihnak in na pial in na rawk hrimhrim lai lo. Innchung khorkhar ca zong na rawk lai lo. Siapeng ka timi cu siapeng nan nu ai thleng tuk ka ti. Nan nu ai thlen tukmi kong ah lawmhnak zong na chim pah awk si ka ti. Sullam cu hi kan Pathian bia tam tuk kan chimmi Eden nu nih a ngai ai thleng dih tu cun nupi ṭha bak si. A al ahcun a duh seh chun a kal te seh a ka ka phi rih lai. Eden nu te hna a dang tu kha Eden nu te hna Pathian minung nupi bak ai cannak hi biakinn ah Pathian biatak kha pei ngaih lengmang cu ngaih lengmang cang cun tlawmpal tlawmpal te sa tu cun Pathian minung nupi ai cang. Oh, Khrihfabu a rak biapi mi cu Pathian biatak ti cawh lo capo um lo tein a bia bak theihnak Khrihfabu i Pathian bia rak ngaih hi a sunglawi bik a si. Hallelujah. Hallelujah. Nihin chun kan i pum ning a hei nin can khawh ning praise and worship a hei i dawh khawh ning kan nun bak in hla kan mun sa buai zong um lo ur er zong um lo makha kan zoh bak hna seh law an kan zoh hna nak bak khan thazaang tam tuk an la le ningcang tein nun in Pathian kan thangṭhat ṭung kan i dawh khawh ning cu maka kha keimah duh ahcun kal hin camera pakhat um selaw hika hin camera pakhat um ve selaw lu ṭhu zeihnak hi um ve selaw ma cun vawlei cungah hin thlah u seh ti hi saduh kan thah nain Pathian nih a rem ti ahcun kan tuah te lai. Kan Pathian thangṭhat lio te nak ai dawh tuk ai dawh ka ti duhmi cu minung mit hmuh a si loin tuaitamnak hei um lo ning nun bakin Pathian nan thangṭhat ning kha makha Khrihfabu bak cu si. Kan Pathian min thangṭhat ko seh. Cawnpiaknak hmaan lo cu Khrihfabu i ral ngan cem a si. Kuan nakin ṭih a nung deuhmi cu cawnpiaknak hmaan lo a si. Cucaah nai kha Khrihfabu bupi crusade tuah ding a hung phan deng i hodah speaker kan sawm lai kan ti. Bu dang kan dah chun hna khan dah awk kan hngal bak lo. Aho i dah kan dah hnga i kan member ah zarhkhat chung caan an hmang hnga i an kal hnu ah hmunthur phiah awk um lo dingmi a kan bawm bak dingmi speaker kan kawl hnik i kan hmu lo. A donghnak bik ah kan fale lak chungin atu ah nubu lei program in Sia Van Zam Hung siseh ti a hung cang i Sia Van Zam Hung nih crusade ding in tul zeitluk in dah ṭhat lai. na nunnak kha phungpheng phungpheng te an leh lo hmanh ah zeitik hmanh ah thil sual ah an kalpi lai lo. Pathian biatak an chimh lai. Hallelujah. Khrihfabu, the enemies of the church is false teaching. A hmaan lomi cawnpiaknak hi Khrihfabu ral i ral vialte lakah a panganak a si. A donghnak bik Khrihfabu ral cu zei a si tiah cun kuatkhat Korin dal hlei ruknak atu cu mithiang hna ca i thawhlawm kong ah khan Galati Khrihfabu hna ka chimh cang hna bantukin nannih zong nannih zong nan tuah ve awk a si. Macedonia Khrihfabu, Galati peng i ummi Khrihfabu hna nih peknak an ṭhawn i ready tein an chia i mithiang hna caah ka rak kholh tawn bantukin Korin khua pawl zong hi peknak ah ṭhawng deuh u tiah ti hna i Khrihfabu i ral pakhat cu lack of giving, peknak ngeih lo hi Khrihfabu i ral pakhat a si. Amen. Peknak ngeih lomi, peknak a ngei lomi Khrihfabu hi ral kan ngeihmi tampi lakah pakhat a si. Vawlei ahcun phaisa hi a biapi bik a si lo nain phaisa loin rianṭuan a tlamtlin lonak tampi um kha nan hngalh. UPC pastor pa voikhat cu ka va leng i nu le va kong ah kan i tong i nan cheuhra cheukhat zet a si tiah ka rak hal i a luan cia ralzaam hlan kum nga kum ruk ah khan a vun chim i ka lung chungin kan Khrihfabu cheuhra cheukhat le thawhlawm ka vun fonh i mah lio ah khan member zat bak kan si, za le inn 70 bak ve kan si. UPC zong za le inn 70, Grace zong za le inn 70 kan si. A luan cia kum nga khan kan pekmi hi hnar cheu bak in ai dang. Ka lehmi cu, ah, nan member hi an rum mi si lai ka ti. A ka lehmi cu, siapa, kannih kan member motor ngei zong an um lo, mi rum zong an um lo, mi sifak lawng te an si tiah te. Ah, si lai lo, nan nih sifah ning le kan nih sifah ning ai lo lo i si lai tiah ka ti. Si lo e, kan member mirum pakhat hmanh kan ngei hlei hna lo e ti. Ziah tluk cun pek nan ṭhawn kun ka ti. Kei cu thla fa te an inn ah ka kal i an min cheuhra cheukhat cazin ka zoh i min a um lomi vialte kha ziah tu thla nan min um lo tiah ka ti dih hna ee. Tu thla rawl nan ei lo maw? Tu thla rawl nan ei ko bu ziah nan cheu reu cheukhat a tlawm ka ti lo, a tam ka ti lo, ziah biakinn ah nan min phak lo tiah inn kip ka len hna i kum hnih kum thum ahcun vung vung in a ṭhang ee. Kei cu nan cheuhra cheukhat kan cheuhra cheukhat cazin voi kha man ka zoh bal lo. A ruang cu pastor nih zoh phung si rua lo tiah ka ruah. Ka zoh sia cun a pemi kha kan ṭih hna lai i a pe lomi kha kan nek hna lai ti kha ka phan caah khan a nan zate a pe dih bantuk lawng tein kei nih cun kan hmuh hna. Sinain cazin ka in khan um. Cazin ka in um i a caan ahcun ka hal ve hna i an ka lehmi cu kan member i punghman tein cheuhra cheukhat a pemi hi tawat lawng kan si ti si. Tawat cu rawl kan ei lo tinak si. Kan Pathian hi a va fel lo ve. Kan Pathian hi pek awk ngei tiang hmanh in a kan pe kho lomi Pathian pe kan rak biak ko hi. Maw Grace Pathian. Grace Pathian hi Khrihfabu dang Pathian nakin pei a dai rak thlan tuk i a rak hnem tuk hi. Si maw? Cu zong cu si dawh si fawn lo. Kanmah tu si dawh kan si. Pathian minung hna tlawm kan ti lo, tam kan ti lo. Bible caan ah kan hmuhsakmi cu nai pumh fate kha peknak na ngei zungzal lai, tlawm a hmumi nih tlawm nan hmuh ningin tam a hmu deuhmi nih tam nan hmuh ningin pek zungzal ding a si he ti. Hallelujah. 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 Cazin chungah hin kanmah nih cun kan in hngal hna lo. Pastor paohpaoh nih nan cazin kha kan hngal lo nain cazin tlaitu an um. Cazin tlaitu kha ho nih dah a pek, a ṭhawng bik ti zong kan hal bal hna lo sinain inn zeizat hrawnghrang nih dah punghman in pek ti kha cu kan hal ve hna ta. Ho na si kan in hngalh hna lo poah ahcun zeidah sual len kan ti le mu. Cucaah cun sayin kai ai ah in Grace Khrihfabu hna peknak ah hin kan rak der deuh vak ko rua ti thazaang pek kan duhmi hna si. Ṭhawng deuh tein pek i zuam hna cu punghman tein thong 20 zong pek khawh a si, thong 10 zong pek khawh a si, 50 zong pek khawh a si. Kan hmuh ning le Pathian nih thluachuah a kan pek ning cio hin kan cazin vawlei ah nun ai hrawmmi kan si caah Me hi vawlei kan i nun kan i hrawmnak vialte lak hi a pahnihnak si. A pakhatnak cu kan innchungkhar khar cio khi nun kan i hrawmnak pakhatnak, a pahnihnak cu Khrihfabu si. Nizan ti ni zong ka chim. Kan siapa cachimh thiam taktak pa siangngakchia pawl nih a hlu an va khaan i an va pek i sia biakinn sak kan duh i a hlu rak kan ṭheh ve tiah ticket an va zorh. A rak lehmi hna cu ka fale kan dawt tuk hna nain kei cu I have a church. I have my own church. Khrihfabu keimah tein Khrihfabu member ka si ve i ka Khrihfabu hi ka fellowship le ka ngeihmi le ka thazaang vialte ka bunghnak si caah ka thazaang hi ka dang ah ka cheu kho lo ee va kir ko law ti. Ma cu Bible a thiam taktak mi kan theology saya ṭha bik pa si. Pathian minung hna nang cu na kut a tam tuk cu ta. Khi ka fellowship ah cheuli cheukhat khi ka fellowship ah khi ka thlacamnak ah khi ka Bethsaida ah le khi ka Bethsaida ah khin na ṭhek dih tikah kan lo ko. Cazin tlaih Nawrhlun zong ah biakinn pakhat sak kan duh cang. Kan siate ṭha ṭha i pa linak ah confusion tuai ur ningcang lo i umnak hi Khrihfabu ral a si. A panganak ah false teaching a dik lomi cawnpiaknak hi Khrihfabu ral a si. A donghnak bik cu lack of giving peknak a um lo ahcun cu peknak um lonak cu Khrihfabu ral ah an cang tawn. Cucaah a donghnak i vun fun ka duhmi cu Khrihfabu ral cu khi ka tlang khin a ra lai lo, khi ka khin a ra lai lo. Nangmah le keimah hi zeitik paoh ah Khrihfabu ral ah ai cang khomi kan si ti hi vun hrawmh in ka bia ka donghter. A bia thluachuah petu kan Pathian min thangṭhat ko seh. Thluachuah kan sa lai.